Iha informasaun no ameasas katak kilat ilegál ho kareta la'o movimentu lemo-lemo iha territóriu tomak, hodi terror no intimida ita-nia populasaun ka eleitores sira iha atividade. Keta haluha subscribe no hanehan botaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Ita-boot sira hatene. Ha'u eis-panglima, eis-jenerál, eis-prezidente, primeiru-ministru no ministru seguransa interna, ministru interiór. Polísia sira ne'e ha'u mak komanda. Iha fatin barak ona informasaun ona katak iha grupu sivis balu lori kilat. Sira bele ameasa tan imi. Favór ida. Favór ida. Labele bá oke ema, labele responde ba sira-nia provokasoens. I kuandu akontese, hasai foto sira-nia kareta lori halai tiha. Tanba sira la uza xapa iha kareta. Mesak si. Hodi fó-hatene ba polísia. Ok. Hatete nia lalika be jagoan. Jagoan la, ainda por cima nia jagoan fali ho ita be bulak uitoan. Ha'u mós bulak uitoan, hanesan nia. Liu nia. Oke, ha'u kuandu bulak, tidi nia rai tarutu. Rai nakdoko, hanesan nia. Ha'u hakarak aproveita hatete ba públiku tomak katak iha informasaun no ameasas katak kilat ilegál ho kareta la'o movimentu lemo-lemo iha territóriu tomak, hodi terror no intimida ita-nia populasaun ka eleitores sira iha atividade. Ho nune'e, atu husu de'it responsabilidade katak se iha kilat ilegál duni mak la'o iha fatin-fatin, atu husu responsabilidade ba instituisaun rua, mak hanesan F-FDTL, PNTL, armazén sira, lojístiku, armazenamentu sira, sira maka tau seguransa, no tau matan, no buat hotu-hotu ne'ebé liuliu kona-ba ekipamentu militár nian, sira maka responsabiliza. Tanba saida mós tenke iha informasaun katak iha kilat ilegál la'o tun la'o sa'e hodi ameasa no terror populasaun iha territóriu tomak. Ne'e hatudu ona mai ita katak Timor-Leste ne'e ita sei lori ba sai nasaun ne'ebé mak aat liu iha mundu, iha futuru mai ho kakutak ka karakter lideransa sira hanesan ne'e. Tanba ne'e, husu responsabilidade ba instituisaun militár no instituisaun seguransa atu tau matan no kontrola didi'ak, para labele hatudu liman ba ema hotu-hotu dehan kilat ilegál iha hela, no kilat ilegál la'o tun la'o sa'e. Se hanesan ne'e karik mós, responsabilidade ita-nian ba nasaun ne'e fraku tebetebes. Hanesan timoroan no sidadaun lamenta, maibé apela ba eleitores, apela ba partidus polítikus aliadus sira, hamutuk ho CNRT, movimentu polítiku sira hotu, lalika hakfodak ba intimidasaun sira-ne'e. Tanba intimidasaun sira-ne'e nia rezultadu hatudu momoos katak ita-nia adversáriu hanoin hela ona sira-nia lakon. Tanba ne'e mak ho emosaun no prepara polítika ameasas oioin iha territóriu tomak. I mezmu hanesan ne'e, ba líder sira ne'ebé maka hamriik hanesan adversáriu númeru 2 ninian, halo sira-nia apelu tun sa'e no kalan la'o iha fatin-fatin, hodi ameasa, hodi hatete ba povu tomak katak la vota ba númeru 2 karik, maka sira sei simu ninia konsekuénsia. Atu apela ba timoroan tomak lalika hakfodak, konsekuénsia ne'e sei la liu Indonézia intimida Timor-Leste durante tinan 24, no rezultadu hatudu 99. Husu ba hotu-hotu lalika hakfodak, la iha ema mak iha rai ne'e bele deside buat hotu-hotu liu fali povu ninia votu ne'ebé maka atu fó ba nia nasaun, hodi hili lideransa ne'ebé di'ak atu dezenvolve rai ida-ne'e no povu ida-ne'e. Obrigadu barak.